Ngai ku play step ye pia ke kerteng batiang tam ke jong trai Jesus Christ unong penem ba ye jongi. Ya ke jingpuson na ke tien ke jong blay. Nginya puli na ke chithi ke ba arch ke nong Korint kal nong ke ba lai ke khat ke ba khat nyo. Ke kentien ke bong teu trai ulong uta U Mynsiem. But ha ke ba don U Mynsiem U Trai hang ta ke don ke jing lai luoi. Ke tien ke jong blay le fin puli ha ke nong barakoi. Laya thu shapang ke jutang ke barim pat ke jutang ke batamai. Ha ke jutang ke barim ke buram ke jong blay kalong ke bakrau. Ha ke ba kibreu kim nur ban pet persha yu Moses namar ke buram ke jong blay. Ke buram ke jong blay ke bayalam ki khon di Israel. Ha urishat lo ben sngi bar rishat ding ben miet. Ke buram ke jong blay ke ba blay ulapan pau. Ha ke testament ke barim pat ke jingkali kalong. Lara ke buram ke jong blay ke bakrau, ha ke testament ke barim, ha ke jutang ke barim, kadutam ke buram ke jong blay, ha ke jutang ke batamai. Pan ngi ba ha ke jutang ke batamai, kalong de shisha, ke por, pat ke ayom, pat ke ya, ke bala kerku hadu kata-kata. Namar lingbau Jesus Christ. Lingbau Jesus Christ ngila ban rung sya ke buram ke jong blay, ha ke bangin don ke jing selok baru blay. Bangila ban sngow ke jing don ke jong blay. Wala da blay ulong ba khoj, ha ke ba ki brewa ke jutang ke barim, kim not ban rung sya ke jing khoj ke jong blay. Namar ulong ba khoj hadu kata-kata. Bala ki brew ke rung sya ke jaka ke ba blay udan kila ban yap. Andre ha ke jutang ke batamai. Ngirong na ke jing slor leng bagas nam ke jong Jesus Christ. Panalor kini hi baro ke jing kerku ha ke jutang ke batamai kalong ba Jesus Christ hi ula pa U Mynsiem ba khoj ha ke donor jongi way pi way ki banget bat ke basanya ha ke jing penem ke ula ai lor ke ding pna. Bat ke tien ke jong blay ka ong ling ba U Mynsiem ba khoj. Yo ya ke jing lai lot, yo ya ke jing hikai, yo ya ke bor pat kum ta teter. Ti hagni ke khat ke tien ke jong blay ka pen kan ma ngi. Pa ha ke jing don ke jong U Mynsiem. Ka don ke jing lai loin. Pada bangka pusan ni ke khat ka no kalong ka bas ngau tenat. Namar ngi tips cam. U Mynsiem jong blay usong hangi way pi way ki banget. Ka Bible ka ong la shan sha pi U Mynsiem khoj ha ka klip mat bangi pediang yu Jesus Christ bat ngi yom ru ye ke jing penem naga Mynsiem. Padam tang la shan sha pi U Mynsiem khoj la pen baptis ru ngi U Mynsiem khoj klip mat ke bangi pediang bangi khat ke pat ye ke jing pendap ke jamu. Bat ka di ke met ke jing menta kala long ke temple ke jong Mynsiem khoj. Tedena kata daw ngidon kaman ken mau iya ke ni ke kentien kata kalong lada U Mynsiem khoj jong blay don hapo jengi. Ke jing pensisha ke banding kong e kalong bangi yo ya ke jing lai loin. Kam don show ke jing te jing khom ke banau U Mynsiem ba man namar mensua usaitan la te la khom la senshare ke jing ke jongi henre la plai lo jingi la bagas nam ke jong Jesus ha ke sngi jong ke jing seus pa la plai lo jingi la plogi ke jing thau ke batamai but U Mynsiem khoj jong blay u yalam u hikai u betin nanti ke jing ke jongi bangin so thu khambha shapang U Trai barhang ni ke tien ke jong blay kong habadon U Mynsiem khoj ka don ke jing lai loin. Jing kali kalong hatu pi don nam U Mynsiem khoj ha ke jing ke jong pi. Pinam la ban ong ngadon U Mynsiem khoj jong U Trai ha ke jing ke jonga henre ka don ke jing te jing khom. Kan ma gni ko way ha blay la palai lo je pi ula palai lo shisha ya pi. Pim dei shu ban don ha ke jing chate sha khom jong soitan. Padagri ke sngi kum ki khon ke jong blay. Kum u khon jong blay ne ke khon jong blay ya ke blay ula ting lingbau Jesus Christ. Ngidon kaman ken mau ngidon ye ke jing lai luat hau Christ. Namar U Mynsiem khoj udan hapo jongi. Syangan puli biang sasisian pangakwa fin yai ken mau ye ke kentien kata kalong te U Trai ulong uta U Mynsiem. But ha ke badan U Mynsiem U Trai hangta don ke jing lai luat. To ai ba fin lek mana ni ke sngir kat ba ke jing lai luat ke jong Trai ke bula de ban ai ke jing ke jong pi. Pelat ke jing ket jing kuslai ke jing artitien ke jing septien baro
pediang ya ke jing lai luat na U Trai Jesu to ai ba ke jing sok ke jong blai ru kan long ha ke jing em jong phi ke singi baro ke wai ro nom klet blai U ye je phi kum ba philong amen.